25 ra. Rururaʻa taʻa ʻē i te pū Matutu Tiʻarau e Matauʻi i teie mahana, inaha, ʻua ʻāmui atoʻa atu te mau mero nō te pū Raumaire nō Taratoni e Wallis, tei te fenua nei rātou. ʻUa haere mai hoʻi rātou i ʻō nei nō te haʻamaitaʻi i te mau ʻaitauiraʻa i rotopū i nā fenua farāni e toru nō Pātitifā. ʻUa tuʻurima atoʻa na hoʻi nā fare Raumaire e toru i te hōʻē faʻaauraʻa, teie ia tere tō rātou taime nō te tāuʻaparauraʻa. ʻIa pāpū atoʻa mai ia tātou, mai te matahiti 98 ra te haʻamataraʻa te mau auraʻa tapihoʻoraʻa i rotopū ia Tahiti e te fenua Taratoni, i terā mahana, rahi aʻe te tauihaʻa e hāponohia ra, ʻia faʻaauhia i te tauihaʻa e hoʻohia ra e tātou i Taratoni, tē ui nei te manaʻo, e rahi atu ānei teie mau auraʻa, pāhonoraʻa, Laʻi te Mauri, Jacques Damour. I te matahiti mai aʻe nei, 13 miria farāni i noaʻa nā roto i te hāponoraʻa tauihaʻa i te ara, 160 miria te haʻamauʻaraʻa nō tā tātou mau poroʻiraʻa. ʻIa faʻaauhia te tuhaʻa a te fenua Taratoni, mea iti mau, ʻaore tōma hōʻē poroʻiraʻa, 200 hāponoraʻa, pāpū atoʻa, tātou tē fānaʻo ra, nā roto i teie nei tapihoʻoraʻa. Nous importons essentiellement I te fenua Taratoni, tē hoʻo nei tātou te mātini haʻaveʻaveʻaraʻa pape nā roto i te ito mahana, nā reira atoʻa te tahi mau māʻa. E tē hoʻo nei tō Taratoni i te poe nō Tahiti, hau i te 50 i niʻa i te hānere o tā tātou mau haʻaponoraʻa, e tē hoʻo atoʻa nei rātou te pahī i hāmanihia i te fenua nei. Produits des activités nautiques, des bateaux et du matériel nautique. Tē uiui nei te manaʻo, nāhea e haʻapūai te auraʻa tapihoʻoraʻa i rotopū nā fenua e piti. I roto i te moana Pātitifā, i te tiʻaraʻa mātāmua te fenua Aotearoa. I niʻa i Faito, 13 miria farāne tā tātou mau poroʻiraʻa. Mea iti rā te tauihaʻa nō Tahiti e hoʻohia ra e tō Aotearoa, 147 mirioni farāne i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Tē hoʻo nei tō Taratoni i te ʻōpuaʻa toro, tē hoʻo nei tātou i te ʻiʻo i te fenua Aotearoa. E aha tā rātou e hoʻo nei i te fenua? E aha atu ā tā tātou e nehenehe e hoʻo atu i tō Taratoni, i te fenua ʻEnata, tē faʻatupuhia ra te tāporo, te ʻānani, tē faʻatupuhia ra te tumu rāʻau? Nō te taime hōʻē anaʻe rereraʻa manureva i te hepetoma i te fenua Taratoni, mea iti roa. ʻAita tāʻu e haʻapāpūraʻa i te pae o te mau tere pahī uta tauihaʻa. ʻAita e tereraʻa pahī i rotopū ia Tahiti e te fenua Taratoni. Tē tiʻaʻauhia ra te taʻatoʻaraʻa o te mau tere e tō te fenua Aotearoa, ʻino roa atu, ʻaita te ʻōpuaraʻa mātete farāni ʻāmui nō Pātitifā i faʻatupuhia. Nehenehe parau ʻua faʻanaho te hau fenua te tahi mau faʻanahoraʻa haʻamāmā, faʻatopa te mau parau tute, i ʻō nei mai nō te tauihaʻa nā te fenua Taratoni, te mahana, e te hōʻē tute faʻahou, tō noa mai TVA, teie nei te pae ʻau Taratoni, terā te mau parau, terā te fifi tāʻu hiʻoraʻa, teie nei rātou, tē pāruru nei rātou. Hiʻo atu ai, ʻua ʻanaʻanatae ānei tō Taratoni e haʻapūai te auraʻa tapihoʻoraʻa e tō Tahiti. Hou tātou ʻa fāriʻi mai i te manihini, te matahiti maʻiri aʻe nei, 3800 rahiraʻa rātere Taratoni ʻo tei haere mai i te fenua nei nō te hōʻē faito moni e 720 mirioni farāni. Angelo Frébault, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa nō teie nei pō, tei te fenua nei teie nei mau tiʻa nō te fare rau maire Taratoni ʻo Wallis. E aha te mau mea ʻo tā ʻoutou e tano e haʻamaitaʻi atu ai i teie nei mahana? ʻOia, ʻua feruri tō mātou i teie hoʻoraʻa i roto i terā e toru fenua, ʻua ani mātou i teie avatea nei, ʻua faʻaoti mātou ē, ʻia hiʻopoʻahia ki te tute tomoraʻa tēnā fenua i Taratoni, i ō tātou nei, ʻia tuʻu ʻia hōʻē tute, hōʻē ā tute i roto terā e toru tō fenua. Nehenehe ia tātou e tapihoʻo te ʻohipa, ʻia tae noa atu i ʻō, e rā ia te tute, nō te hoʻo atu i ʻō, i ō tātou atoʻa. Teie taime ra, e toru tute. E ʻua iho na, e ʻāfaʻi atu te ia i ʻō ra, e nā i te tute i niʻa roa, e ʻāfaʻi mai tā rātou i ʻō nei ra, mea ʻē ia te tute. Nō te reira, ʻaita e rahi te mau auraʻa i rotopū i nā fenua e toru? ʻIa ʻāfaro na terā e toru ra i te hōʻē tute ra, haʻahaʻa mai ra, nehenehe ia e faʻaʻohipa atu te tapihoʻoraʻa i reira atu. E faufaʻahia rā tō Taratoni i te haere mai i ō tātou nei, nō te mea tei pīhaʻi iho na te mau fenua rarahi mai ia Niu Terani, ʻaore rā ia ʻAutararia? Mea taʻa ʻē tēnā hiʻoraʻa. ʻIa tapihoʻo tātou i rāpae ra, e tute ʻē ia tēnā. I roto noa ia tātou iho ra, faʻahaʻehaʻa mai paʻi e te tute, te noaʻa atu i hoʻo atu ia tātou iho ra, ʻua manuia. ʻIa haere tātou i rāpae ra, mea taʻa ʻē roa ia tēnā tute. Angelo Frébault, ʻa toru ʻāvaʻe teie nei, tō tuʻurimaraʻa te hōʻē faʻaauraʻa, i roto pū nā fare rau maire e toru, Taratoni e Wallis e Futuna. ʻUa tuatāpapa mai ʻoutou, toʻotoru i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture, te tuatāpapa mai ʻoutou, te parau nō te faʻatoparaʻa i te tārifa uira. Tei hea roa atu ra teie nei parau i teie mahana? ʻOia, te ʻōmuaraʻa, e toru ʻāvaʻe teie nei, ʻua tānima mātou hōʻē parau, nō te hōʻē mātou i roto i te arataʻiraʻa, hōʻē manaʻo nō te fānaʻo i te nūnaʻa i roto i terā e toru fenua. ʻUa haere mai mātou, ʻua ani mātou nō roto i te hōʻē arataʻiraʻa ture ʻāpī i Farāni ra, ʻia tāpaʻohia terā e toru fenua i roto nō te haʻatopa mai te moni mōrī. Mōrī, te hoʻo nei, te ʻōfaʻi nei o Farāni e 11 tōta. E i ō tātou nei 38 tōta. E aha, tei hea atu ra teie nei ʻōpuaraʻa i teie mahana? Te aniraʻa tā mātou, hōroʻa mātou i roto tō tātou mau mero, haere nei i Farāni, māʻitihia i Farāni, e arataʻi atu rātou i roto i te faʻaotiraʻa atu ia tātou i roto, ʻua manuia te aniraʻa a Wallis e Futuna, ʻua tāpaʻohia ʻōna i roto i teie ture ʻāpī nei. ʻAita rā tā Pōrīnetia. Tā Pōrīnetia, ʻaita i manuia, ʻua hōroʻahia mai rā, e hiʻopoʻa i te matahiti haere mai nei, ʻia tītōtorohia mai hōʻē, i hōroʻahia mai hōʻē ʻaivānaʻa i ʻō nei, tītōtororaʻa manaʻo, e aha nei tō tātou. E aha te tārifa uira. Te tauiraʻa hopeʻa, e aha atu ā te mau ʻōpuaraʻa e vai ra, i te mea tē vai nei te tahi aniraʻa e ʻoutou, ʻia tuatāpapahia te parau nō te ahuraʻa o te reva, ʻeiaha hoʻi tātou ʻia fifi, ʻeiaha hoʻi te mau huiraʻatira ʻia fifi. ʻOia, ʻua faʻaoti mātou i teie avatea nei, ʻia feruri mātou i hōʻē tītauraʻa i te hau Farāni, ʻia hōroʻahia mai te ʻaivānaʻa i te mau matahiti haere mai nei, ʻia ferurihia, ʻia hiʻopoʻahia i roto i terā e toru fenua, e aha nei te fifi e noaʻa mai, e toʻuma anaʻe mai te miti, faʻaʻī mai te miti, ʻaita rā ʻia hau anaʻe te ata, te veʻa, nō te parau ē, ʻia ea tātou i tīaʻi roa ʻia tae mai tēnā ʻohipa i ō tātou nei, ʻaita e ʻimi e te rāveʻa mea nāhea e pāruru ia tātou. Māuruuru maitaʻi Angelo Frébault nō teie nei mau pāhonoraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ē, tā ʻoutou te hōroʻa noa atu te mau ʻōpuaraʻa, ʻaita rā tā ʻoutou e faʻaotiraʻa. Māuruuru maitaʻi Angelo Frébault.